Kota Bogor merupakan wilayah yang masuk di Provinsi Jawa Barat dengan julukan Kota Hujan. Kota itu memiliki sejarah yang cukup panjang dan sangat menarik untuk diulas, mulai dari perannya jadi ibu kota kerajaan Pajajaran sampai kini akhirnya menjadi kota terpenting penyanggah ibu kota negara. Kota Hujan mempunyai sejarah dan peradaban yang dimulai sejak abad 4 Masehi. Sejarah Bogor sangat erat berkaitan dengan kerajaan Pajajaran. Sejumlah tulisan sejarah menyebutkan jika Bogor menjadi pusat pemerintahan kerajaan terbesar yang menguasai bumi Pasundan pada sekitar abad 13 sampai 15 Masehi. Kota dengan curah hujan tertinggi ini juga diyakini sebagai tempat berdirinya kerajaan Tarumanegara. Beberapa kerajaan lain ikut bermukim di Bogor dengan alasan daerah pegunungan Bogor bisa dijadikan tempat untuk bertahan melawan serangan. Di sisi lain daerahnya yang subur memiliki akses mudah untuk jalur perdagangan. Nama Bogor sendiri menurut bahasa Sunda, berarti tunggal pohon aren atau kawung yang hangus. Penamaan ini dilatar belakangi peristiwa yang dialami rombongan Kumpeni Belanda pada tahun 1689 ketika berada di pusat kekuasaan Pajajaran. Pada masa pemerintahan Gubernur Jenderal Campuys tahun-tahun 1684 sampai tahun 1691, perhatiannya sangat besar terhadap pedalaman Priangan. Ia menugaskan pasukan tentara di bawah pimpinan seorang opsir pribumi, yaitu Tahunjiwa untuk mendirikan pangkalan kekuasaan Kumpeni di pedalaman. Tahun 1689, saat sampai di pusat kekuasaan Pajajaran, rombongan Kumpeni berhenti di sana dan membabat hutan dengan maksud untuk membuat babakan. Usai dibabat, hutan tersebut kemudian dibakar. Setelah api padam, di antara tunggul-tunggul yang hangus, muncul pohon aren. Berawal dari situ, disebutlah tempat itu sebagai Bogor. Periode tahun 1745 sampai tahun 1808, Bogor menjadi pusat pemerintahan Hindia Belanda. Di masa kolonial, Bogor memiliki nama Buitenzorg. Pemerintah Hindia Belanda memilih untuk menjalankan roda pemerintahan kolonial di era tersebut di Bogor, meskipun tidak resmi. Menurut catatan, sedikitnya ada 9 gubernur jenderal Hindia Belanda sebelum Daendels sudah bertempat tinggal di Istana Bogor. Pada masa pendudukan Inggris, Gubernur Jenderal Thomas Stamford Raffles juga berjasa dalam mengembangkan kota Bogor. Pada masa ini, Istana Bogor direnovasi dan sebagian tanahnya dijadikan sebagai kebun raya. Raffles juga mempekerjakan seorang perancang kota bernama Carstens yang menata Bogor sebagai tempat peristirahatan. Kemudian, setelah pemerintahan kembali ke Hindia Belanda, tahun 1903, terbitlah Undang-Undang Desentralisasi yang bertujuan menghapus sistem pemerintahan tradisional. Sistem pemerintahan diganti dari tradisional menjadi sistem administrasi pemerintahan modern. Sebagai bentuk realisasi, dibentuk Staatsgemeente atau pemerintah kota. Sejak saat itu, Bogor secara administratif lepas dari Batavia dan diberikan otonomi sendiri. Lalu, pada masa pendudukan Jepang, 1942, kedudukan pemerintahan di kota Bogor melemah, karena pemerintahan dipusatkan pada tingkat keresidenan di Bogor. Pada masa ini, nama-nama lembaga pemerintahan juga berganti nama, seperti keresidenan menjadi Syu, kabupaten menjadi Ken, kota menjadi Si, kewedanaan menjadi Gun, kecamatan menjadi Su, dan desa menjadi Koe. Pasca kemerdekaan Indonesia terbit Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1945 tentang pemerintahan yang erat kaitannya dengan pemerintahan daerah. Berdasarkan UU 16 Tahun 1950, Gemeente Buitenzorg berganti nama menjadi Pemerintah Kota Besar Bogor. Kemudian, tahun 1957, berubah lagi menjadi Kota Praja Bogor sesuai UU 1 Tahun 1957. Lalu, UU 18 Tahun 1965 dan UU 5 Tahun 1974 menetapkan pergantian nama dari Kota Praja Bogor menjadi Pemerintah Kota Madya Daerah Tingkat 2 Bogor. Terakhir, diberlakukan UU 22 Tahun 1999, Pemerintah Kota Madya Daerah Tingkat 2 Bogor diubah menjadi Pemerintah Kota Bogor. Bogor lekat dengan sebutan Kota Hujan. Julukan ini didapat karena intensitas hujan yang tinggi dan sering turun secara tak terduga, sekitar 345 mm. Bahkan,
Kota Bogor juga kerap mengalami hujan saat musim kemarau. Oleh sebab itu, Bogor disebut sebagai kota hujan.